Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kataba yuktabu, abadal abidin wa dahrad dahirin, radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin, amma ba'du. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini, amin. Dan, nah, ini kisah sumbahyang nih lah. Apa sabab, ini pertanyaan nih, soal sidin. Apa sabab diwajibakan Fatihah pada waktu yang lima itu? Kanapa jar sidin Fatihah nitu wajib pada waktu nang lima, nang wakat nih? Maka jawabannya jar beliau, nah, karena bahwasanya asal waktu yang lima itu hurufnya datang dari kapala Fatihah, yaitu alhamdulillah. Nah, alhamdunya nitu alif, lam, ha, mim, dal. Berapa tuh hurufnya tuh? Alif, lam, ha, mim, dal. Lima loko. Lima. Nah, maka zuhur itu dikeluarkan daripada huruf alif, dan asar itu dikeluarkan Allah Ta'ala dari huruf lam, dan maghrib itu dikeluarkan Allah Ta'ala daripada huruf ha, dan isya itu dikeluarkan Allah Ta'ala daripada huruf mim, dan subuh itu dikeluarkan Allah Ta'ala daripada huruf dal. Maka lima huruf inilah asal usul daripada waktu nang lima perkara. Nah, ini nih, jadi jangan tahu gawi ja kita ya kalo, supaya tamam nih gawian nang hari-hari nih, mangatahui dahulu hakikatnya sumbahyang. Nah, jangan dibalik lah. Nih hakikat sumbahyang. Kena kalau ya dibalik, kena sumbahyang hakikat ja, daur am tu. Tu bubuhan nang kabatinan itu tu. Kalau diulah-ulahnya anu ja, nang parai tadi. Nah. Alif, lam, ha, mim, dal. Nah, itu. Dan jika ditanya orang lagi, bagaimanakah, betapakah sabab dipardukan Allah Ta'ala akan Fatihah itu daripada sumbahyang fardu dan ayat hanya sunat jua, karena ia sama Quran jua. Nah, maka jar sidin Fatihah Quran jua, ya kalo lah. Anu, napa tadi, surah nang lain tu Quran jua, kanapa maka Fatihah tu fardu, wajib? Maka jawabannya jar sidin, karena Fatihah itulah dinamai Ummul Quran. Napa bahasa kita? Ibu, induk, nah, umanya Quran. Dan segala puji pun terlebih lengkap padanya, dan dari karena inilah dikata orang Ummul Quran tadi, atawa, nah, Ummul Kitab, nah, itu tah. Ini lamun urang batakun, napa kitabnya nya, jenang cicip batakun. Ngaran kitabnya Miftahul Jannah. Nah, adakah jannah di sini? Karangan Alimul Fadil Muhammad Thayyib bin Mas'ud Al-Banjari. Nah, bubuhan Datu Kalampayan jua ampunnya. Buhan anak cucu sidin jua. Dan lagi jika engkau ditanya, "Amuslimun anta?" Apakah Islam engkau? Maka engkau jawab, "Alhamdulillah," jawabannya. Karena nikmat iman dan Islam lebih, apa jar kita, langkap dalamnya, maka nyatalah Islam itu dengan mendirikan sumbahyang nang lima, karena yang lima waktu itu tiada kaluar daripada Islam tadi. Ini kisah malam ini kita membahas kisah sumbahyang, hakikat sumbahyang nih. Parak tabalik sudah. Nah. Dan lagi, nah, dari manakah asalnya huruf Fatihah itu? Maka jawab, asalnya daripada keesaan Hak Ta'ala jua, yaitu huruf Fatihah itu daripada apa, isyarat kepada Allah Ta'ala yang esa. Dan lagi betapa sebab dua waktu itu diperlahankan. Ya kah? Kan alhamdu tadi alif kalo tuh. Nah, itu paham sudah. Kanapa jar sidin sumbahyang tu nah ada dua waktu nang begemet? Kopi aja kita. Nah. Dan tiga waktu nang dinyaringkan bacaannya. Ada dua waktu begemet, khafi, ada tiga, apa nih? Tiga nang jahar, naba banyaring bacaannya. Ingatakan sumbahyang apa ya? Ini bilanya ini bisa kada ingat nih. Nang begemet dahulu juhur lawan asar. Ya kalo nang asal mendangar sorang aja tuh. Pelan. Nah, nang babunyi, nang bejahar, nang benampak bacaannya dua rakaat, dua rakaat tuh tiga waktu. Ya kalo? Napa? Maghrib, isya lawan subuh. Nitu nah jadi napa sababnya? Rahatan nang maulah pertanyaan ini nah, wallahu alam bah penasaran nih. Rugi kada turun minggu kena jar. Oh, balum lagi nah, kukira jam 11 tadi. 9.30 hanyar. Jadi diringkas maulid ini supaya sampat kita nang maambil berkah ya Allah. Nah. Ini ingatakan nih. Jawabannya, nah, sabab dua waktu itu diperlahankan, kada nyaring, begemet, karena kaluar hurufnya zuhur lawan asar maksudnya lah, daripada huruf nama Allah. Nah, itu tah. Kan alhamdu kalo tuh alif lawan lam tuh isyarat kepada Allah. Nah, Allah ini kan batin kalo tuh. Nah, artinya rahasia antara Allah dan antara malaikat turun kepada Rasulullah, terbunyi jua. Wahyu aja kita tah. Kada mendangarnya kalo wahyu itu turun lawan Nabi, kada mendangarnya kalo. Nah, ini tuh tak. Sabab itulah diperlahankan dua waktu zuhur dan asar tadi. Dan lagi betapa tiga waktu itu dinyaringkan bacaannya? Jawabannya sidin, adapun yang tiga waktu itu, maghrib, isya, subuh, itu jadi dinyaringkan karena Allah jadikan maghrib, isya, subuh itu daripada huruf mim, ha, mim, dal. Ha, mim, dal, yaitu nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dinyatakanlah Muhammad itu sebagai wujud kenyataan bukti Allah itu dilalah, nah, jatuh dalalah menang menunjukakan batinnya itu hakikatnya kepada Allah, kezahirannya bukti dalilullah tadi menunjukkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dizahirkanlah agama itu atas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itibarnya itulah nang dua waktu tu itibar kepada ruh tamsilnya, adapun nang tiga tadi itibar kepada Nabi kita Muhammad tadi, kenyataan. Nah. Dan jika engkau ditanya orang, apa sebabnya subuh itu dua rakaat? Bujur jua leh. Ih, rancak tahu gawi aja subuh dua rakaat nih. Napa jadi dua aja? Nya kada talu nya tuh malah biu belum itu. Ih, ada sababnya semunyaan. Nah, kanapa subuh jadi dua, zuhur jadi ampat, asar ampat, maghrib tiga? Hah? Isa 4. Ini nang di luar daripada urang musafir lah. Mun musafir kan ada karinganan ya kalo. Nah, 4 jadi 2. Nah, penarannya tuh qasar lah. Nah, dijamak jar neta. Adapun subuh dua, karena Allah Ta'ala itu bertajalli ia kepada dua sifat, jalal dan jamal. Nah, bapasangan, Tuhan maulahakan saalaman nang ini bapasang-pasangan. Wa khalaqnakum azwaja. Kami jadikan kamu samunyaan bapasang-pasangan. Ada siang, ada malam. Ya kalo, ada laki, ada bini. Nang antaranya tuh jais tuh bencong tuh. Kada wajib, kada mustahil ya kalo. Nah, ada atas bawah, kanan kiwa, luar dalam ya kalo. Nah, itu jalal dan jamal tadi. Artinya Allah membuktiakan samunyaan berpasang-pasangan. Maka manilik memandanglah ia akan keesaannya itu, akan kejadian alam semesta sekalian, maka nyatalah pada Allah Ta'ala itu kejadian sekalian alam ini, dan nyatalah pada alam ini cahaya bulan dan cahaya matahari. Dijadiakan bepasangan jua. Bilanya siang, napa ngarannya? Cahaya matahari, syamsun ya kalo. Bilanya malam, bulan badrun tadi. Ini ada komarun ya kalo, hilalun apa lagi? Badrun, nah ini tamam bulannya tuh. Nah, makanya rancak dalam maulid tuh, anta syamsun, anta badrun. Nah, sampianlah wahai Rasulullah, mataharinya kami, nah, sang surya nih, nang menerangi, ya kalo, bulan nang menerangi jua. Nah, tuh rami banar tuh mun diulah sarahnya tuh. Qasidah-qasidah, maulid-maulid ini kan ada kita bacakan kena. Nah, itu supaya bertambah mahabbah kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah Ta'ala handak menjadiakan siang dan malam pada alam ini, maka dijadikan Allah Ta'ala pada waktunya subuh itu dua rakaat, nang mana pahalanya itu amat besar. Pada rakaat nang pertama, diampunkan Allah Ta'ala dosanya yang pada malam, dan pada rakaat kedua, diampuni Allah Ta'ala dosanya pada siang. Itulah sabab dua rakaat. Adapun nabinya, nah ini ada betakun pulang nih. Subuh ini siapa nabinya ja? Itu maksudnya kan maganang batitinggian pender. Maksudnya siapakah manusia pertama nang sujud dua kali di waktu subuh? Yaitu Nabiullah Adam alaihi salam. Sidin waktu diturunakan ka Hindustan ya kalo, anu, apa India aja kita, Bukit Ruhun, Sailan, Sailandra, India ya kalo. Datu kita Siti Hawa diturunakan di Jeddah kah? Nah, Mekah lo tuh. Makanya ngaran Jeddah, Jeddah tuh bisa kita nini. Nah, paninian padatuan. Nah, jauh banar kalau India lawan Mekah tuh berapa tuh jaraknya tuh. Nah, maka waktu turun itu menangis sidin, mana tapisah lawan ayang. Mana kadap, kadap malam tuh. Nah, baya menangis membaca la ilaha apa nang Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin itu kalo tuh. Nah, mbah itu napa malihat anu pajar, pajar habang anu matahari anu tuh subuh tuh. Nah, alhamdulillah sidin pina ada tarang anu cahaya pajar nih. Lalu sidin bersyukur, sujud sidin. Segala puji bagi Engkau ya Allah nang telah memberi cahaya sehingga aku anu lepas dari kegelapan tadi. Sakalinya kada lawas mbah pajar suruk aja kita tuh timbul matahari sudah handak tarang. Sujud pulang sidin. Tarima kasih ya Allah, pian tarangi ulun nang kadep tadi. Nah, lalu datang siang timbul matahari. Lalu dua kali manusia nang sujud pertama waktu itu yaitu Nabiullah Adam. Nah, jadi subuh tuh ittiba mutabaah kepada Nabi Adam nang pertama menggawi subuh dua rakaat sujud dua kali tadi. Imbah itu pulang. Nah. Maka mana tadi lah? Anu fadilat subuh ya kalo, diampuni dosa siang dan dosa malam. Nah, nya bapasangan pang. Dosa siang, dosa malam gugur bila imbah menggawi subuh tuh. Cuma nang bagusnya mandi pang dahulu. Iih, subuh tuh disunatakan Rasulullah mandi tiap jam, ja kita jam 4 kah? Sejam sebelum anu tuh, azan tuh mandi dulu. Mandinya pulang mulai napa nih Mang Ubuy nih? Mulai batis. Nah, kubuy batis ni dulu naik ka landau, ka paha, ka pinggang, ka parut, ka awak. Hanyar kapala, jangan tebalik. Ini urang kita nang kada tahu nih, buy jar. Nah, apa itu di-reject aja tuh. Nah, lalu rabah tu rancak karena anu panas awak tu balum kaluar lagi, takajut, saraf kita takajut. Nah, makanya Rasulullah atau menyontohakan kan apa nang digawi Nabi kita tu semunyaan tu uswatun hasanah. Berapa sudah? Subuh hanyar lih. Bah, iya nih. Panjang lagi kisahnya sekalinya. Adapun magrib, nah kanapa melincau magrib nih lah? Aturnya basubuh nih, jur. Anu susunan sidin nih leh. Subuh dua. Tiga anu apa nih magrib di sini lah. Magrib jadi tiga, nya naik angka nih dua, tiga, ampat, ampat nih lah. Artinya Allah Ta'ala batajalli, sifat jalal dan jamal tadi disatuakan. Maka kaluarlah di antara jalal dan jamal itu namanya sifat kamal, kesempurnaan. Kesempurnaan segala makhluk, atammu khalqillah. Nah, maka jadilah daripada jalal dan jamal tadi nang disebut kamal itu, yaitu Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalaqtul asya li ajlika wa khalaqtuka li ajli. Jadi tiga rakaat magrib ini menunjukakan zat sifat af'alnya Allah tadi. Ada urangnya, ada wujudnya ya kalo sifatnya, ada gawiannya. Nah itu nang tiga nih. Apa sebab dijadikan zuhur? Nah lamun nabinya nih ada pulang kisahnya, aturnya kisah zuhur dulu leh. Nang nabinya nih. Nah lamun nabinya magrib nih Nabi Isya. Sidin bapa waktu handak dibunuh lah urang Yahudi. Nah, sidin kan basambunyi tuh. Lalu sidin maingatakan nih, magrib nih artinya sebelum diangkat, Allah menyelamatakan Siti Maryam, mama sidin, dari tuduhan zina tadi. Handak dirajam urang uma sidin. Sakalinya Nabi Isa bapander lagi kananakan di ayunan tuh. Wah, aku ni artinya utusan Allah, bukan hasil zina tadi. Tuhan handak mangganapakan kisah di alam. Datu Adam, Hawa, ya kalo, artinya nang diulah kita nih dengan wasilah ibu bapa. Aku diulah Allah, ujar Nabi Isa, dengan wasilah mama tanpa bapa. Dan Siti Hawa dijadikan Allah dengan wasilah bapa tanpa mama. Dan Datu Adam alaihissalam dijadikan Allah tanpa wasilah ibu dan bapa. Ganap ampat nitu. Komplit ampun urang. Nah, nang kadua sidin basukur kapada Allah, ibu sidin salamat daripada kajaliman urang Yahudi. Jaka tidak kena rajam Siti Maryam. Hukum nanu nih Taurat ya kalo. Nah, nang katiga Allah menyelamatakan Nabi Isa dari pengkhianatan dan kayu salib tadi. Nya ada nang bahianat Yudas Iskariot. Ini malincau taka magrib nih lah, turunnya juhur Nabi Ibrahim ya kalo, asar Nabi Yunus, nah lagi kisahnya nih. Nah, magrib Nabi Isa, anu Isa Nabi Musa sejarahnya. Itu manusia nang pertama sujud kepada Allah pas waktu sembahyang tadi. Dan apa sebab dijadikan zuhur itu ampat rakaat? Adapun sabab zuhur itu ampat rakaat, Tatkala jadi ilmu ini, maka Allah Ta'ala, tatkala jadi alam ini, nah, ini tatinggal alifnya ini. Maka Allah Ta'ala memandang kepada anasir atau ampat unsur kajadian datu kita Nabi Adam alaihissalam, yakni Nabiullah Adam dijadikan Allah daripada tanah, daripada air, daripada angin, daripada api. Maka itulah sababnya zuhur itu ampat rakaat, karena Allah menjadikan anasir Nabi Adam datu kita, datu muyang manusia, daripada unsur apa tadi? Tanah, air, angin, dan api tadi. Wah, banyak lagi nah. Ih. Ayo, bagemetan ya. Lalu, napa pulang imbah juhur? Asar. Kanapa asar itu dijadikan ampat jua? Karena Allah memandang, nah, musuh kita ampat. Nih, ingatakan nih, nang musuh dalam selimut nih, lain musuh dalam salawar, lain. Nah, musuh dalam selimut artinya di diri kita sorang, musuh nang kada kalihatan tapi nampak nyata. Pertama hawa, kedua nafsu, ketiga dunia, keempat syaitan. Hawa, nafsu, dunia, syaitan. Arti musuh ni nang mahaur kita kepada Allah. Handak baibadat taganggu. Napa jar? Mamikirakan bayar listrik liding 3 bulan. Nah, itu taganggu pikiran, koler sumbahyang jadinya. Iya kalo? Tuhan ni bilang haur ujian aja membari aku, ujar ham. Apalagi musim corona ning ini jar. Nah, padahal handak maangkat derajat urang, cuma kita kada paham. Ini ngarannya kada paham bahasa cinta. Nah, itu tak. Bila urang cinta diujinya, iza ahabballahu abdan ibtalah, iza ahabballahu abdan ibtalah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Bila Tuhan cinta lawan hambanya, diujinya. Makanya ad-dunya darul balwa, dunia ini tempat ujian tadi. Lalu nang ampat jua pulang nih. Isya kalo, bahkan juhur ampat. Anasir Nabi Adam tadi. Asar ampat, musuh dalam selimut, ya kalo. Isya nang ini pulang ampat jua. Artinya benteng terhadap nang musuh kita tadi di diri nih ampat jua. Tuhan maatur. Napa? Yaitu iman, Islam, tauhid, dan ma'rifat. Islam rukunnya anam, percaya kepada Allah. Napa lagi? An tu'mina billah wa malaikatihi, malaikatnya, wa kutubi, kitabnya, dan rasul-rasulnya. Napa lagi? Dan hari akhirat. Nang keenam, qada qadar. Baik dan buruk, maksud buruk ni nang kada kita senangi lawan nafsu kita. Nang ini nang panantuan rukun iman nih, nang keenam nih. Baik buruk tu kawa kita memandang dari Allah, lalu hasilnya ikhlas lawan ridho. Nang kita katuju ini kan rancak sehat, ya kalo? Baduit, napa lagi? Gawian lancar, usaha nyaman. Ni nang kita katujui qada qadarnya nih. Ada nang kada kita katujui, garing, napa lagi? Kada baduit, nah, basarakan macam-macam nih. Nah, itu nang kada kita sanangi nang ini nah. Ya kalo? Bila kada ingat lawan Allah Ta'ala, ya, anu, ujar guru bahari, hampas pangkung jar sidin. Imbah mahampas mamangkung, ya kalo? Nah. Hilang jam tangan kok, ujar. Jar kawan, aku pang hilang jam sudah 30 tahun. Wah, kuat jua menahan aja. Hilang jambul sakalinya. Nah, jadi nang pina hilang macam-macam tu, ayo sudah Tuhan handak menggantiakan tu ya kalo, nang baik lagi. Ya, amnya matannya kita ni jahil ni tu pang musuh kita. Ada. Wah, bajikir banar lalak nah. Napa tadi? Sampai mana dah? Iman, Islam tu sambungannya. Islam lima ya kalo. Nah, rukun iman anam. Nya ada jeneng kananakan ini Pancasila kada hafal. Ditakuni rukun iman tiga aja ham, macam apa? Kebanyakan baca internet, Google, nah, salah main game inya. Nah. Rukun Islam lima ya kalo, an tasyhada lillahi wa anna Muhammadar Rasulullah, wa tuqimas shalah, ya kalo, basahadat, panyaksian ni pengakuan, hanyar napa lagi, salat dan zakat, hanyar puasa, hanyar haji. Kaya itu urutan di hadis tuh. Bilanya urang kita rancak tasalah maurut, iya nang imbah puasa, anu ja, imbah sembahyang, puasa, jakat. Jadi dianggapnya fitrah nitu jakat. Nitu jakat fitrah tu jakat hari raya. Nang anu kakurangan puasa-puasa dengan jakat fitrah tu manutupinya. Jakat nang wajib tu, mah itu balajar pulang bapikih tu. Jakat harta, jakat usaha, gawian, jakat bakebun, jakat bahuma, ada pulang bab paknya nitu. Napa jar kawan situ jar pina cair, pina kada bejak. Boh, sorang sudah jam puasaan tadi. Jakat fitrah nitu. Panjang pulang kisahnya itu. Jadi kita nih bilang, ih, mulai kamanakan sudah dilajari nitu. Hanyar tauhid, tauhid dibagi ampat, tauhidul af'al, tauhidul asma, tauhidul sifat. Tapi tadi singkat tiga aja tadi, af'al, asma, af'al, sifat, zat tadi. Nah, itu maknanya kena mengatakan la fa'ila illallah, la hayya illallah, la maujuda illallah, mengatakan supaya kita itu jangan lagi tadinding tahijab makhluk tadi. Hanyar ma'rifat tadi dibagi ampat oleh para ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, ma'rifat apa dibagi tiga? Mubtadi, mutawasit, muntaha tadi. Nah, jadi diringkasakan pulang Nabi tadi, nah, supaya paham kisahnya. Diringkasakan, dirisum ja lah. Nah, subuh itu napa tadi? Jalal dan jamal, siang malam, dosa pahala. Ya kalo, ini percaya pahala aja, dosa kada. Ini benda gaib jua nitu tuh, tapi nyata. Zuhur, nah, napa tadi? Anasir ni lah. Nah, tanah, air, angin, api. Mun kita jua anak ampun mama, bulu, kulit, darah, daging, ampun abah, urat, tulang, otak, sumsum. Ya kalo? Nah, ampun Nabi Adam tadi siapa? Tanah, air, angin, api. Ampun Nabi kita Muhammad, cinta, budi, rasa. Ampun Tuhan, zat, sifat, asma, atau pandangar, panglihat, pencium, pangrasa. Ampun guru pang napa? Nah, ampun guru tu ilmu, amalan atau wirid, akhlak, lawan sanad. Itu mun kadada guru kacam apa pulang kita manyalin ilmu, amalannya, mbah itu napa tadi? Akhlak, guru malajari nang kaya ini nyawa lawan kuitan kada boleh wani. Kuitan guru kalu malajari tuh. Nah, lawan muslimin muslimat jangan jolim. Nah, itu. Mbah itu pulang terakhir sanadnya tuh ada basandar. Nah, dari guru sidin, guru sidin, guru sidin sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ngarannya anasir guru bahasanya. Kadang-kadang kita penuntut nih, oh, anasir Tuhan hafal, anasir Nabi Muhammad, anasir Nabi Adam, anasir uma abah. Sakalinya guru tertinggal. Nah, maka jar Sayyidina Ali, mangaji gin mun kadada guru, ya kalo. Imbah itu, napa tadi? Zuhur lah. Zuhur sudah kalo tadi, asar napa tadi? Anu, bentengnya tadi. Musuh dulu lah, musuh dulu tuh. Hawa, nafsu, syaitan, dunia. Nah, imbah itu anu bentengnya ampat ni lah. Iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Ada jua guru lain menyatakan magrib tu tiga, ahadiyah, wahdah, wahidiyah, martabat tujuh. Imbah itu isyanya martabat nang ampat di bawah, alamul arwah, alam amsal, alam ajsam, alam insan, bujur jua. Nah, nang tiga tadi ahadiyah, wahdah, wujud, zat, sifat, af'al bujur jua, jalal, jamal, kamal bujur jua. Jadi urang bahari maulah rakam nang ini supaya batambah-tambah kaimanan kepada Allah tadi. Subuh fadilatnya dapat keampunan dosa waktu siang dan malam, juhur dan asar. Nah, juhur ampat, asar ampat, ampat tambah ampat berapa? Dalapan. Fadilatnya dibukaakan Allah pintu surga nang dalapan. Adapun magrib tiga, isya ampat, tujuh, artinya ditutupi Tuhan pintu neraka nang tujuh. Dan lagi, napa tadi nang bagemit tadi, zuhur lawan asar, isyarat kepada alif dan lam nama Allah. Adapun maghrib, isya, subuh bajahar, kita kada bagemit, banyaring sedikit, itu diambil dari huruf ha, mim, dal, isyarat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu alhamdulillah itulah kapala huruf sumbahyang. Dan nabinya tadi subuh tadi nabi siapa? Di-replay sedikit. Nabi Adam. Nah, syukur sidin hilang gelap gulita, itu syukur nang kedua timbul matahari. Adapun juhur nang pertama sujud manusia di bumi nini, yakni Nabi Ibrahim alaihissalam. Pertama, Nabi Ibrahim bersyukur sidin dan anak sidin Nabi Ismail dapat melaksanakan perintah Allah, yakni bakurban. Nang kedua, sidin bersyukur pulang kada sampai tergoda oleh bujukan setan. Ujar iblis, "Hai Ibrahim, bulik aja nyawa, Tuhan tu jolim. Napa menyuruh sumbalih anak kaya nang maka semalam kada sing kolehan anak lawas banar. Imbah sudah kolehan disuruh sembelih lah. Baik bulik haja ikam ja ka rumah," ujar Su Ilis nih. Sangit Nabi Ibrahim, dihamput sidin pakai napa tu? Pakai batu sakali. Datang pulang mahaur. Bam, bam jar sana. Baim jar sini lah. Bulik aja jar. Nah, tawak sidin pulang dua kali sampai tiga kali. Lalu diabadikan dalam rukun apa? Haji atau umrah itu Jamratil Ula, Wusta, Aqabah. Sejarahnya gitu nah, mahamput setan. Nah, tapi mun kita di sana kena praktiknya beda sedikit. Bukannya kita mahantam kawan, wah subarang tu urang mirip hantu, jangan. Pincul kawa mambuang hantu ai nah, jangan dibawa ka benua lagi hantu nitu. Nah. Ya kalo, nah, itu masalah haji itu pulang. Imbah itu sujud nang katiga, sidin basyukur Nabi Ismail termasuk urang nang sabar. Hakun nih maasi, nah pasrah dan salamat tidak terluka. Sakali disembelih kada paget gulu sidin, taguh Nabi Ismail sakalinya. Jadi ditakuni kanapa jadi Nabi Ismail dipelihara Tuhan? Nah, karena di sulbi Nabi Ismail mengandung nur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Lalu sujud nang keempat sidin basyukur Nabi Ismail diganti malaikat Jibril dengan kibas tadi. Nah, jaka tidak kita ne mun jaka kada diganti ne lawan kibas. Ini nang lamak-lamak ni nang nyata dahulu. Nang kurus tadi itu. Nang pina lamak timbangan tu didahuluakan urang tu. Nah, jadi basyukur kita yang diganti lawan kibas. Kada gampangan nih pengorbanan tahulah. Jadi kurban nang di diri kita pulang banyak nih. Jaka bisi rejeki ya kalau disuruh Tuhan potong 2,5 aja. Umat nang terdahulu ngeri. Jabur 20%, nah, Taurat 10%, Injil 5%, Al-Quran 2,5. Paan pauyuhnya 2,5 nang ini nah. Jaka sejuta kalau yang begubang nih. Mun 20% 200.000 ya kalau 10% 100.000. 5% berapa? 50.000. Mun 2,5 berapa tuh? 25.000. Iya tuh banyak yang dikontung lagi nah. Hati rasa kalampukan banun belajar. Bah, itu jurang tuh banyu diganggam kada titik nih tuh. Nyapung diganggam banyunya. Nah, jago napa bahari jadam je lah. Nah. Imbah itu nang pertama kali sujud waktu asar, yakni Nabi Yunus alaihissalam. Sidin bersyukur selamat tenggelam di lautan berkat iwak napa nang mauntal tuh. Nah, ikan paus, nah, iwak hut jar Quran, nah, iwak nun jua menyambat tadi jua. Nah, tuh ganal banar tuh. Jaka tidak sidin mati lamas, kada bisa bakunyung ya Allah. Nang bisa bakunyung kena lucut di tangah laut nitu, timbai urang. Datang iwak batulung, nah Tuhan mengirim anu nih, pertolongan diuntalnya. Sujud nang kedua sidin bersyukur selamat kematian di dalam perut ikan. Logikanya urang dalam parut tu mati, kadada bahinak. Tapi Tuhan kuasa diulahakan di awaknya iwak paus napa nang busnya menyambur napa tuh. Udara oksigennya ada. Ham pulang nih. Ih, jangan buhaya tuh lain pulang kisahnya. Sujud nang ketiga, sidin bersyukur selamat dari, apa, keluar daripada ikan imbah membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz, kuntu lah, jangan kuntum kena. Nah, jikir tasbih Nabi Yunus. Jadi bila kita ada kasusahan, galau, musibah, kada berduit, kada begawi, apalagi jodoh pina sakit, baca aja nito. Hah? Nah, artinya bahampir ya nah, supaya keluar dari kegelapan. Nah, itu tapaulnya tak keluar Nabi Yunus. Nah, naran berapa hari di dalam parut, makan kada, minum kada, untung ada oksigen tadi. Akhirnya sidin terdampar di pinggir laut tuh, napa ngarannya? Pantai lah. Hah? Ih, kada pantai pang, napa tuh? Padang pasir tuh, pesisir lah. Nah, sidin selamat dari lapar dan haus berkat kambing nang makan waluh, daun waluh. Kambing ni rupanya kamarian sudah nah, asar lo tuh. Laparnya, ada pina hijau-hijau, padahal anu daun waluh dihantamnya jua. Nah, ampun kambing abut mencari kambing kada sing bulikan. Nyanar tuh handak betulung tadi. Nah, sakalinya, ah, kenapa kambingku di padang waluh sini? Dia dihintip. Sakalinya ada manusia nenen. Nenen lawan apa tuh? Lawan kambing. Oh, ada urang nang anu nih. Tadampar handak mati susu tadi. Nah, minum susu sini supaya napa? Segar. Nah, itu. Bani nang jarang minum susu bubuhan ini pina kada segar-segar nih. Nah, lalu menulungi nang ampun kambing tadi maangkat, mamapah Nabi Yunus, lamah awak dalam parut berapa hari, ada memadahkan berapa minggu. Nah. Sudah. Jadi nang pertama kali sujud waktu asar Nabi siapa tadi? Nabi Yunus. Imbah itu nang tiga kali sudah tadi Nabi siapa? Nabi Isa. Nang terakhir Nabi Musa. Kenapa Allah menyelamatakan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun? Bersyukur banar sidin, tatampar urang Kibti kisahnya. Mati sakali hantam aja. Bah, ini harat jua Amang Musa nih ini kajiannya. Sakali menampar mati urang. Maka nang mati ini kula bubuhan Fir'aun, baurusan lawan raja. Nah, pada lari sidin. Nah, selamat sidin dari kejaran Fir'aun. Sujud nang kedua bersyukur sidin dapat perlindungan di kota Madian. Yaitu Nabi siapa tuh? Nabi Su'aib alaihissalam nang menulungi. Pelarian perantauan nih. Dan dapat bini pulang, anak Nabi siapa? Nah, ada doanya di Quran tuh, "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Al-Qasas rasanya 24 ke 25 tuh. Nah, Al-Qasas. Itu nang, jadi di sidin gawian dapat, bini dapat. Nah, tapaulnya tuh lah, nang pina sakit nih jodoh nih, nang jumloan dan jumlowati. Nah, itu doanya tuh, nang kada sing gawian, itu doanya. "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Wahai Tuhanku, ulun baharap, fakir, baharap banar lawan rahmat pian, nah, kasih sayang pian tadi. Nang katiga, sidin bersyukur diangkat Tuhan menjadi rasul. Kan nabi ga sendiri-sendiri ja, kan, ya kalo. Tapi kalau sudah rasul, nah itu seluruh kaum dibawa dakwah tadi. Nang keempat, sidin bersyukur Nabi Harun dingsanak sidin diangkat jua menjadi rasul. Sidin kan agak cadel, ilat bakas tauntal bara lagi halus. Jadi nang tukang terjemahnya Nabi siapa? Nabi Harun tadi nang menulungi. Nah, itu sejarah sumbahyang. Tujuannya ini supaya kita bertambah tamam ibadah kita. Nah, kena pulang ada pulang nang praktek sumbahyang dalam kehidupan. Jangan nang inggan ritual aja toh, tapi dalam kehidupan. Nah, itu kena pulang kita bahasa. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, mendapat rahmat dan syafaat baginda Rasulullah bisirin Nabi wa ali Nabi bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa na'udzubika min qalbin la yakhsha' wa na'udzubika min nafsin la tasyba' wa na'udzubika min ainin la tadma' wa na'udzubika min du'ain la yusma'. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wasallama bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.